Nyob zoo na, kuv yuav coj peb mus pauv thẻ cào rau hauv lub VNet ngày nay na, uas kuv twb chia sẻ rau txhua leej txhua tus phooj ywg lawm. Lub no na, lub no ces peb tsis yog hais tias ua dab tsi ne, peb đọc báo peb saib tej xov xwm no ces tau nyiaj xwb na. Ces kuv ua tau 1 triệu ntau kuv twb muab kov tag lawm. Ces zaum no tshuav 400. Yog ib txhia phooj ywg nug kuv tias lawv tsis paub pauv thẻ cào thiab tsis paub yuav khoom hauv mạng no yog yuav ua cas hauv lub ứng dụng no na yom. Ces peb mus saib thaum peb mus vau ces nws zoo li no xwb os. Ces peb mus tom lub tias đồng xu no yom, lub đồng xu uas keeb tus tib neeg lub tab hau Hmoob tom no na yom. Lub đồng xu peb ntaus kiag lub đồng xu no, ces peb pom nyiaj zoo li no. Kuv tau 414 yom, kuv muab tau 1 triệu ntau kuv muab kov tag lawm na. Ces peb yuav mus ntaus kiag rau lub tias xu no na, ntawm lub xu nyiaj na. Ces kuv yuav pauv thẻ cào rau peb saib na kom peb sawv daws thiaj ntseeg hais tias nws tau thiab tsis tau tiag. Siv mạng nkawm xwb mam yuav kawg li. Hnub no los nag thiab pos pob loj kawg, tsis muaj mạng zoo li. Laj tos tawm thiab ne yom. Tau lawm ne. Ces peb mus rau lub tias đổi quà no ne, ntaus kiag kab ntawm no ne. Ntawm kab tias đổi quà tạm no ne, ntaus kiag no ne. Ces peb pom li no ne, ces peb pom tias tos kuv rub kuv cov nyiaj los rau ne yom, tos kom ib pliag nyiaj. Tsam no ces kuv cov nyiaj ces tau 414 ne. Tawm nyiaj los tau 414 ces peb đổi thẻ ne yom, peb ntaus kab tias đổi thẻ tom no, nej pom kuv nyiaj teg nyiaj teg no ne. Peb ntaus kab đổi thẻ no ne. Yuav pom zoo li no tuaj ne. Ces nej yuav pom tsam no kuv yuav yuav ib tsab thẻ cào li no ces nws yog 500 xu ne yom. 500 xu ces tsis paub tias li cas lawm yom, ces kuv sim ntaus rau peb saib. Kuv yuav mus pauv tsab uas 50 no saib puas txaus ne, nyiaj puas txaus ne. 50 ne yom, nej saib ne, kuv ntaus kiag lub tsab 50 ne yom. Ces kuv tsab Viettel, kuv ntaus Viettel ne yom. Ces nej pom tias xác nhận dùng hai thẻ quy đổi no yom, ces kuv ntaus kiag ne. Ces bạn chắc chắn muốn đổi quà tặng này no ces peb tias đồng ý no yom. Số tài khoản không đủ là nhiệm vụ no yom, nyiaj tsis txaus ne, yog 500 xu na, ces kuv mus pauv tsab uas cộng, tsab uas cộng txheeb no ces yog 100 xu yom. Ces nej xauj ne, kuv mus pauv tsab cộng no ces kuv ntaus Viettel, ces kuv mus pauv tsab cộng txheeb no ne yom. Ne, tau lawm ne yom, tau lawm na. Tau zeg kuv nag tau ne yom, kuv nag kiag rau peb sawv daws saib ne. Yog no ces nej saib os, tau kiag li ntag os. Ne yog tài khoản của khách là 10.000 đồng na yom, 10.600 đồng na yom. Tau na, tau tiag tiag li na, tsis yog dag li na. Tau lawm os. Ne, tau lawm tiag na. Ne, yog txhua leej txhua tus na, yuav tsum ua lub no tiag na yom. Kuv chia sẻ rau nej ces nej tsis ntseeg na yom, tab sis tau nyiaj lawm tiag tiag na, peb mus kiểm tra tài khoản. Ne yog kuv tsab ces kuv nag tau rau hauv tiag na, zaum no ces tau tiag na. Ces nej tsis ntseeg kuv na yom, yog tias leej twg tsis ntseeg lub no ces saib na, ua tau tiag tiag li lawm na. Ces li ntawd xwb na, leej twg tsis txawj no los ho sau ntawv tuaj mloog kuv tswv tiab thiab na.